Haleluya vi le tua. Ya fa manuina le suafa manu malo le tanto matai sili le langi. Lana tausinga ya misi foi lana puipuinga ya le o tai mai foi lo tu suifua ya misi foi so wola. Ia o mfai ona tanto o dia manuia le nei foi fiafi mata ngofie. Mana ia tulanga o tau foi so manto pito no nei Wellington. Mo ia le sulu tele le la ya mana ia ma fan ne yasu. Fatalo fatoi le nei tula fiafi. Sunga fa fenenga fatua ya mesi fo ile malu lasi o sitatu tu ulanga fa lupe mai na vai le matua si o ina yeiti ya o ila vasi tasi wa mau mai tatu pokalame nefia yo te fa felo ya so fa manu malo yesu kristo te fa talo fatua malo le so ko manuia malo le langi mamale so fo maua ya fa fitau de tu se foi la ngona o le taimi male taimi ia le o tau mai foi ia o le wa tu tato manai ne foi vai ngole fiafi ia ai fa ftaia ile tu a fai mai tino ia taimi toi pai mai ile tu ela na fa malolonga ia tu te foi ma faiva ia o vai ngana tele foi ina vai ma tu no foi o tangata ia ai fa ftaia lo ta pena la fo ile tua no le leita tu mafuta mtanto felo yai tato proclame le nei mana bonga venga i mo tato tv le nei le Global Kingdom TV channel fa felo ya toi fo il sunga fa tonu a mesele le tua ya fo le ainga ya ngata fo ile ya le mamalu wo mai masani pa anga fo ya tato la ata le nei le Global Kingdom TV channel fatal fatu ya to malol ngalu due malol fo lo manguia ala festa tu talo le nei tula ia ona tatou sabe vale toide tulanga fo el tatou pokalame fa taita mavi ia la o fio wa tai mai lo matou wola ile nei fo i vai ngalaso wa telefo ina fai wina tiute ma fai vai pe na fenga ia ya we o mai fo ile malosi e fai uai ngan wen fai les wa ia lo matou tantonunga ia sa e sapsapia i matou yo ao ngalele o le ai sen mala fati po se vaenga fo i fa to i ai la matou savali ia ona o le leo ngala o fio mo di ai le nganga faftai o esa mai o malo no o fa manianga mala fa so tono matou ai ia la vala o fio fa fa talo tu na tu matou po kalame mana ia mana vonga vena yo ao maftai nei matou e lo nganga ia tama anu mana anu mo fa unga la u matou na oni me fa ngal venga ya la o fio ale tua ete vai tonuina la upu pe ona yai le me fiafi ai no matou loto ai foi niso la fa long le yai le fa unga la o fio la to fa long tu maule vi inga mal fa mu ya o tama ono yesu kristo matou fa amen ya le ya mai sina tato fa malosi le ne fiafi ya na we tanga mai foi ngol tato screen ya ole fa ulu talaina le tato sa vale le ne fiafi ole tangata fo ya ole ale meta ole tangata fo ya tusi masani o tusi le lua kornito lo nam tau pue lima ya alo na fa upule na sfu mal fitu lo ya ile mau masani wa taulo toina fo ye tato o le nei a fai o ia keriso se tasi o le tangata fo wia ua mawai mea tuai fauta ua faa fo wina me uma ia le li o le nei a fai o ia keriso se tasi o le tangata fo wia ua mawai mea tuai fauta ua faa fo wina me uma ia o se tusi masani fa longlong aya toe to manatu mai toe va ai fo lingol fo yu ona tango le mo tango fo ye tu ya au tonu le fa yu pule ona tato fa peani le o ai tangata fo o le alme ta o le tangata fo
ai na whaafewhia fo'i o na whaafou le tangata. Iei fesili tātou te vava ai, fesili ngia ai o tātou mawhawhau a whai o tātou tangata o talia Yesu Keriso, e vea mali i mwhaola, tātou te iai lai tutono o whai upu lea. Hallelujah. Leanga o tātou tangata sa mangoto i leanga sala. Sa mangoto le lo pala o leanga sala. Sa palapala me tātou te whaia. Tu ina nau ma mea e le tala whengai. Ai o whatau nuu le whina ngalo le tua i le whio mai la lolangi. E ala ia Yesu Keriso lo na alo e totas. E sau e wha sa tauro, e maliu, e wha malingi lo na toto. E wha ma ngalo ai ta ua o tangata angsala. Hallelujah. Pe ia lao na o whai atu e le mwhai o na tau ese mai tono whai upu lea. Langa o isa to e vavane mai ai ta ua e Yesu. Hallelujah. Na to e vavane mai ai ta ua o tangata ua toe a ina a holo i ta ua e le ti Apollo. A ua toe whatu mai ta ua e Yesu Keriso. Ua a vea ai ta ua o tangata fo. Hallelujah. O se ua ia Keriso. O le tangata fo. Ia le Pela na fesili e tau na tātou mawhau iai e whalau tele ai. Le manai o le manawa o ngā ruenga i le nei tu la fiafi. Hallelujah. Ia ana whai mai le tātou maule nā. A whai o ia Keriso se tasi o le tangata fou. Ua mawai mea tuai, whauta, ua whafouina mea uma. Ana tua le lei a whai e fou tangata lo na winga o tangata ua toi whanau. A tau lo toi whanau fouina lo na winga ia mana tua hoi tama o Nikotemo. Ma ngai al fesili a Nikotemo. Le angal fesili le a Nikotemo wa to telefo i la tou pe faitio ngai a Nikotemo tangata ata mai o so na fesili ya se isu e po feo ye chi la fia o Yesu. Al manai al fesili a Nikotemo ua tatala mai e Yesu le awala sa'o a e anu il tangata ilan. Ana le fesili la Nikotemo, tatou te le malamalama. Fesili na Nikotemo e whawhea ona o maua leo la e whawau. Tali a Yesu a le toi whanau tangata. Le toi i le mawhai ona o ia leo la e whawau. Hallelujah. Le toi tau whamatala tala o nau e silfia. Le toi whanau le tangata i le vai malenganga. Hallelujah. Talia Yesu Keriso e vea mani whaola. Hallelujah. O ina e whaafou e le mawhatanga tangata maletua. E se fo i le mana ia o fesiri la e te vava ai i le neia fiafi. Papa i siri momua. O whea na whanau mai ai le tangata fo. O le o langa fesuia ina o le tangata. Hallelujah. O whea na whanau mai ai le tangata fo. O le o langa fesuia ina o le tangata. E ile si pese sa tusia e si o matou whaife au le sunga ya mai ama. Mai o le tangata lale sa ta whao le lalulangi a lale ua pati ma vivi i le. Hallelujah. Tangata le na o fesuia ina le o langa. Al fesili. O whea lana mafua mai ai. Pai mai le tala fesilia Filipo ya e unuka holea. Ole ala o menga fai kau. Vai le unuka. E fa fena o malama pe fa ele si fa matala mai ia ta. Hallelujah. Fa fena o malama pe fa ele si fa matala mai ia ta o mele tu fai tau. Dale na fa matala lo ia Filipo mo fa malama ia Filipo le unuka. Pai ungo le nā tala i le tau fia le unuka fe mai o ai e tau fia au mai lo o watu le vai. Ia le atua. O le tani o le fesili. Hallelujah. O fea na whanau mai ai le tangata fōu.
Whanau ma le tangata fou, le tangata sa ta watu. O le tātou ngaluenga lea. Lea malo malo ai, le tangata tala i lunga o le penga ta whailangi. Tusi ai limo tangata, whai mai so le, se anko o e whainko whia o ngā o siri, ngai lor ko mea ngai whai. Ai le ai. Tala ia Yesu na whai lo nau so, o e tala ai, whai nuu malawa maso. Ngaruenga la le whatala, i o leo ngā leo ngaruenga whatala. E le mawhai o na whaola ina le tangata. E le mawhai o na talia le tangata le whaotanga. E le mawhai o na whanau fowina le tangata. E le mawhai o na fou le tangata. Pe a le mawhai o na, pe a le aise tala yatu. O le taua leo langa tala. E mawhai ai o na tau atu le tangata. O Yesu Keriso. O ia o lena maliu ma toi tū manu malo. O ia na awina mai le langi. E wha mangalo oe, wha mangalo au le tangata ngasala. E le mawhaila o na iloa le tangata le wha o la ina ma le tangata e le iloa Yesu. Ia le natulanga. Pe au noa ma le tatu tau atu iai. O le au ngale lea o le tatu ngaruenga whatala. O whea na mafua mai iai. Hallelujah. O whea na mafua mai ai. O whea na whanau mai ai le tangata fou. Po leo langa whesuia ina o le tangata. Ina ua tātou tau atu ia Yesu Keriso. Hallelujah. Vi ia le tua. O whea lana whanau mai ai. Ai aisea whesili lona lua lea. Ai aisea wala ai o na mafua le whesuia ina o le tangata. Wala ai o na vea o ia o tangata fou. Hallelujah. Glory to God. Aisha wala ai o mafua le whesuia ina o tangata. Ni ia le tua. Ngai whai mai ile. Ngai malama le ile au mai ngai le. Tusile na Roma. O nana mafua mai ai. Roman na iba. O Roma is full wala na whaiupu e valu. Anga ian tu le whaiupu e sunga le tasi. Nang tua o le whesili e lono lua ai aisea wala ai o na mafua le whesuia inga o le tangata. Mafua mai i. A o lea ua whai mai ai. Wala talata ia te oe le upu o i lo ngutu malau loto. O le upu lea o le whatua tua. O mātou tā lai atuai. A whai e te tautino i lau ngutu i le li o Yesu. Matali tonu i lau loto ua toi whatu wina mai o ia i le atua na ye woti. E whaola ina i oe. A wā o le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu a o le ngutu e tautino ai. E o mai ai le ola. A wā o whapea mai le tusi. E le mā se tasi e whatu atua ia te ia. Amen. Hallelujah. Fesili lona lua ai sea wala ai o na mafua le fesuia ingo o tangata. O le tali ina ua tali tonu le loto. Ina ua tali tonu le loto o Yesu Keriso. O ia lava o lena maliu. O le tali tonu la ngale ale loto ua tautino ai le ngutu. Tautino ai le ngutu. Tautino le ngutu. Awa o le loto tali tonu ai e o mai ai le ami o tonu. O le ngutu e tautino ai e o mai ai le ola. Tali tonu le loto, tautino le ngutu o mai le ola. Mafu angana? Ai sea wala ai o na mafu ale fesuia inga. Ona o tali tonu le loto. Talia lo leo Yesu Keriso. E vea maona alii, maona faola. I ia le atua. Hallelujah. Na foi mai le Roma ono alo na foi upu fa. O le nei ua tatanu whaatasi i tātou mahia i le papati songa i lona maliu. Ina ia tātou sama vali i le ola toi fuata ina. Pei ona toi whaatu ina mai o Keriso na ye woti. I le mana o le tama. Ngata i leo le feso e lua alo na foi upu sfulu. A wā o lana lava ngā luenga i tātou.
na whaia I tātou ia Keriso Yesu ina ia whaia ngaluenga lelei na saunia na mua ele atua ina ia tātou sava variai. Hallelujah. Tele io mauma vaenga o le fionga pa ia le atua e whamaunia ai. Ai te aua lai o na mafua le fesuia ina o le tangata. Mafua ona ua talitonu le loto. Vaenga mo mua e pe ona avatu le vasili le fesili mo mua o fea na whanau mai ai. O fea na whanau mai ai le tangata fou. Ina ua talia ele tangata ina ua o atu iai le upu. Alu atu le upu. Vaenga mo mua le nao tato ngaluenga na e whai o ngaluenga talai. Talai atu tau atu tangata. Nanga whawhetai pia whai o nai te whaafonga mai. E te lei o le mea tau le olanga tuai. Ale au te tala noa foi a uia. Whaafonga mai foi a uo, leo te mai tau atu o lo whaafonga mai. Nunga o le upenga so ta inga. Nunga o le tatou Facebook. Nai loa le leile maolanga sa maola fatasi ai. Hallelujah. Ni ia le tua. Tau mai le olanga e leo se olanga le lei o le olanga anga sala. Ai ina ua malama lama ma talia le loto ma fa mawalalo le loto e ala ile tau mai le tangata ia ta o Yesu Keriso o ia o le li faola wa e mana o talia Yesu e ve mau li mau faola o ina na fa nau mai ile tangata fo ina o talia le tau mai le tangata ia ta e te mana o talia Yesu Keriso fatinga talinga ia o le fisidi le lau fa longo fatinga talinga i o le fesidi lea. A le atoanga o le fesidi lea. Toi whafowina oe. O toi whafowina o i ta ua. Wa e tele a tali e tali ia i fesidi lea. E te mana o e talia Yesu e vea mali i whaola. Sau tali o ilo Yesu. Wa lewa o le lea inga ringa loloku mai a. A fesili. Wa e se tau tinonga. Hallelujah. Wa e se tau tinonga. Nanga o stepu ia tolu o talia o Yesu Keriso, tali tonu le loto, tau tino ni ngutu. O mai leo leola. Hallelujah. Ia le tua. Tātou o le ngaluenga le tua na whai. Ia whai I tātou mona. Hallelujah. Ia le tua. Tātou ti tali tonu ai. E ona whai mai le tusi nga sa tātou whai tawina. Le roma e ono whai koe wha ua ta tanu whatas. O le tanu. Nona winga ua kangu le kanga kuai. Ua tanu le tangata tuai. Toi whaola mai lunga. Le utulai mai lunga le vai o le papatisonga. O toi au mai le tangata fau ya tuai. Ua tanu I le vai o le papatisonga. Le anga sala ma le palapala o le tangata. Hallelujah. Pemel fisili lona tolu le tātou savali le nei fiafi. E o le a se wha moe wala ai o na fesuia ina le tangata. E se wha moe. I se mea leng tātou ngau nau e whafou tangata. E se mafu anga e leng tātou nau ina ia au watu le tala le lei so tangata e lei talia ina Yesu Keriso. La se wha moe. Hallelujah. Nai manino le lei ale fa matalanga ore fa moe. A wa o fa pe lava ona lo fa mai Yesu le tua lo langi wa ia o mai ai lo na tali to tasi na le fano se tasi. Fa to tua ia te ia fa moe na. A wana I fano se tasi fa to tua ia te ia. A Sydney male taua a ia maua I tato uma le ola e fa. O fa moe le na no ta inga foi le na le tua. Ina ia toi whaafou le tangata. Ina ia avea le tangata ma tangata fou. Se o ia Keriso le tangata fou. Wa mawai me tuai. Ma naia ia le melena. Mawai me tuai. Awalo no winga la afa pe o tangata fou. Ala ia whaia me tuai. No, ina la pia second hand ben. Winga la pia venga as a second hand. Yeah, you tangata fou wale talano yai. O tangata fou is a brand new. It's not a second hand. Ma vai me tuai.
ua fa'afouina mea uma. Ua tautala i tangata fou, le ngangana fou. Ua ola i le olanga fou. O mea uma ua fou manatu, fou langona. Hallelujah. Tangata fou. Mana ia lau whaitau ngai le. Usia whaila au ngai le au auli ana leila. Tala noa mai whaila au ngā mua bua le. Ia se mea fou i lalo le lale nei. Oa i natura i meo le natura. Mo whai mai le whaila au ngā. Oa i le lae, ia le taimi ke vai koe lae, ia whakai me mou ai. Le oa i whetulu e kai me ke vai koe le emo whetu le po, ia whakai me mou ai whetu. Oa i savili, ia kai me whalongoi ngai no ngangi mai, ia whakai me rese ai. Le la mea uma. Hallelujah. Lora winga i le ia se mea fou i lalo le la. Hallelujah, whako a mouale i o tangata fou. O le mea fou. O tangata ua whafowina mo ke wiso. Hallelujah. Tangata ua whafowina mo ke wiso. Hallelujah, vi ia le tua. Whamaile me fesili lona whamoe le na ia mongo i tātou le ola e whavau pina fesili lona tolu. Ai fesili lona wha. Whawhea la ona whātou mawina. Le tangata i lona tangata fo. E whawhea ona whātou mawina. Le whape umanol tātou tāla inga. Ia i lona tangata ia. Ia whikaria oe. Ne siringa o uma whaila ukalo arua. Ne ai. O le tātou ngā luenga whai a. O le tau nongolongo o leu. O le tau nongolongo o leu. Le tau i o whel me ke rua whakau ia ia o a mailo wala whalenga. Hallelujah. O te tū la fo ia le nganga sa whaola ina i lau tala inga. Awa fo i te vai atu lo o malosi ia ele nganga sa whaola ina o no lau tala inga e kam whai de koe whain kala o si la fo ia nganga la o sau mo banga ia. Ayan ala nga sau ngo oe. Ala sau todo whao tanga o no tanga o no tanga luenga tala. Ya vai atu lo o malosi mo fia tangata dal whao kanga ke fo ia o koe whain sisikala koe mangu ai si mea lava sa tala nga malosi o ngo kaua. Ia le tua. Glory to God. Ese fa man ye na ro to. Iro e ke ni kon ka makai fi ku. Ko ya uma ya to au fo ringa. Ya ta wa ya. Ala ngao fo ya i. Tu ina no ngor so i fo nga male olang. A o toi au mai le upule ia tau. O toi wha manatu ia tau. Ya, o fau wari kau. O toi whesini mai ei le nganga pa ia tau. Le aso le nei, yari vai unga. O fau wā ia tau o po ngaua. Kau e lea si o whatua tua i hetua. O a mai lo maftanga ma le nganga pa ia vai unga. O e tu mau e lau tau tinonga na whai e te. Whai oe mo o lii mo o whaola e te le toi luisi. Ia o e toi au mai e le tua. E le nganga o le li i le nei aso i nau au mai le upule ia te au. Toi au mai au. Toi whafsili ane upule ia te au. O tu mau wau ia Yesu. O tu mau le mafutanga lo tangata ma Yesu. Hallelujah. Mai le fisili lo na fale na ta fai wali tato mafutanga le ne fia. Fa fea no fa tu mo wina le tangata. Ia le tua. Fa fea no fa tu mo wina le tangata. Mai foi pua le tusia polose. Fai matau ke tolu ono fai ko suma le ono. Ia nofo le afionga ke riso i tonu ia te utou. Ia tele lava. I le poto umalava ia outou wa o ma poapoa i le tasi
Salamo pese masiva fale nganga. O lo pe pese atuai ma le whawhetai i le li. Whawhean whatu mau tangata. Ia nofo le afionga ke riso i tonu ia te utou. Tu mau le upu tonu ia te i tātou. Hallelujah. Ia tātou mana tua o whea le tātou te iai. Nanga iel kai me ngalo ia te oe. O oe o tanga wa umang whafou. Ele tai me ngalo ia ta ua wa umang whafou wina ta ua. Ke ia le o koe unu whale le whaitoa o lewanga le koe alu iai ngau o fisuia ina. Alu le whaitoa o le tuina nau. Koe unu whale le whaitoa o lo iai le angasala o lo iai le tau whaitangi a we. Hallelujah. Ai a fai e nofo le a fionga ke riso i tonu ia te tātou. O le a fionga le na e ola ai. E ola ai pea, fangu e wha manatu mai pea. Wa o lo ola le a fionga i ova. O lo o matuanga lue foi. Mai o le a fionga e sili atu lona maai, per uma e whatau maai tu. Ia le atua. Mai e wha masino foi le a fionga i ova. I le filifilinga le loto ma le ngana. Hallelujah, vi ia le tua. A fai no fola le fionga le tua. O e mana ia vaenga ia o mai ile tu si le kolose. O ina e fatu mau ina ai. Le tangata fou. Momua no fola fionga ia vai tonu ale tua te riso tonu ia te tato. Hallelujah. Ile poto malava ia outo wa o ma popo ia vaenga no na rua. A popo i le tasi. Pea ona ufai atu ele vape umaloanga whaola ina le tangata ia aruroa. Ia i tatalo mo le tangata na. Tatalo ia iai se vaenga e wha tupula ia ailo na whatua tua. Pea ona e whafonga mai le tele o taimi e whai eile mātou whasoa. Whai ui le talia o Yesu ke wiso le tatalo o whaotanga. A batu fo leo a popo inga. Ia vaisina falisa o la ngai na le upo le tua e te loe ola no nganga anu ya siasi ai. Hallelujah. E fa ola ina yo e nanga ile mafai ona tuku fa totua pe ane aisia taulongolong no ina la te lewa ina o ta ua e vea matanga tafou. E te tau na iai le vaenga e whatu mau nai. E le ngata o whatu mau a le fionga pa i a le atua i tonu ia te tato. Lua a popoa i le tasi. Na lo tala noa mai bese masiva whale nganga. Ia walava mea ngā ke alu iai. Awe koe alu i siva le night clubs. Hallelujah. Ai se fai upo tus pa ia e te pese ai o Yova o lo leo mamo e o ia. A te ave au e vai. Ai se fai upo kus pa ia. Walava pese ngā kau ke pese ai o koe pese o larangi. Siva fale nganga. Oli i le ali. Oli ama vivi. Siva pese fale nganga. Male fa fetai i le li. No o tulo. Tu maua i le nganga fa fetai tonu ia te tatou. Mutatou fa peifo. Yesu ke riso o oe ana e maliumo fa fetai lo fa mangaloina o o tangata. Hallelujah. Esi vaenga o wha moe o le nei o le ai se wha sala ye o ia ke riso Yesu o ele sa vavali i la le tino ai la le anganga na lo maua le Roma e valu alo na whau mua. Hallelujah. Fe mai fo le Filipi mua alo na whau poeono aua fo i tau te anio. Hallelujah. O se toi fautuanga la lea uma role mana i le lea fia. Fai o tātou o talia Yesu Keriso e avea madi i mawhaola i o tātou o langa. Wa avea i tātou matangata fou wa whaafouina i tātou ala ia Yesu Keriso.
wa avea ai tātou ma tangata fau. Toi fau tuanga le manai le ne fia. Mai Filipi mo mualan fau pono. Aua fo I tau te hami o fatasi ma le dila lolangi. Le so ese ma le lolangi mauna tuina mau. Ai pe tai ia liliuina I le toi fuata ina o tau loto. Ina ia o tau su e PCA le fina ngalo le tua. O mea ua lelei male. Male atoa. Ia le tua. O se toi fanguna. Toi fanguna le manai o le mana vo ngaluenga le fiafi. Aua fo I tau te amio fatasi. Male nei lalolangi. Hallelujah. Aua tau te amio fatasi male nei lalolangi. Ai pe tai le liwina I le lot I le toi fuata ina o tau loto. Ina ia o tau su e pese hali ngalo. Ke lo el tangata ua whaura ina. Tangata ua whafo wina ua vea o ia ma tangata fo. Ua leo le mea ngofo ma mafo fau ai. Le iau kala voile a ka vita. Ke mafo fau ila na tula fono I le ao a toma. Sian me lai mafo fau fua. Hallelujah. Ai pole ale su e pole ale fina ngalo le tua molta moi. Hallelujah. Le ale fina ngalo le tua mo oe ma ia o to su e po le ale fina ngalo le ase fina ngalo le tua. Le tato lo fo I le mele. Le tato lo fo I le mele. Ke lo oe a ma fana le do maftanga ma le tua. You can feel ela ngona lo loto le mele. Ela ngona fo I lo loto le mele le tau fo. Le afaya ma fa fana le do maftanga ma le tua. Le ma ya leo le tangata fa fo wina. Le ma ya leo le tangata o fa fo wina. Fa fo le tangata. Elena o le tau, elena o le se whaalupe o le tātou tangata whafowina o tātou tangata whanau. Whanau fowina o tātou tangata o whaolaina. E mai tau mai langi so le. E leo ni nās tangata whaolaina aliwa I unga ngai ki whai. Aisha. Tanga laile yo oa I le mea ka ole. Na e hambi o whatasi ma le lalolangi. Te fotai mana o tu. Aua tātou te amio fatasi mea. Kuia lalolangi e whainga ia la kou mea. Hallelujah. Ia le tua. Whea whanau mai tangata fau. Fena mafua mai fo tangata fo. Na mafua mai tangata fo. Ono tanga wenga le fai o tala. Ele mfai ona iloa el tangata le anga sala ele mfai ona iloa el tangata le fa o tanga pe a fai ele ai se ta watu yai. Tangata fo la e fa nau mai tangata fo ona wata ta watu le fa o tanga le. Orang wenga ia le ngang pa ia so san ia tato. Ya mai le mana ya mai le fa unga tato te tala noa I tangata. Orang wenga fo ia le ngang pa ia e tala noa I tangata le o tato o watu ia le. A faila e talia le tangata le le. Ia le. Ese a mielu e fela. Fa ma wala le loto. Hallelujah. Te ia leo le uku le na ma tal noa ia na po. Tangata fo ia sa faitio. Le taime o le fio mai o le ngang pa ia. Mai chole se tangata ngei o nai le wainga so ma die pe ai fai uane le famtalanga ina wala unga pe teru
Fai mai o yo lanto loto, watu ia o lanto loto aisia. Le ngata o fa unga la tu o Peteru e tau tala i Peteru. Ale fa unga fo ila wanga lue o le mana fo yo le tu malona nganga pa ia. Le fo i tu tonu tangata ia. Ya wanga lue fo le mana le i tangata nei. Tangata sa fai tio, tangata sa tau mui, tangata sa fai upu, tangata sa fai tala. Le fa unga le ma le mana le wa. Pai mai wali yu ha yo lanto loto. Ne ia le wo mai lo fai mai ya pete. Se mea matu te fai ya. E fai mai Peteru. Ya o tau salmo. Mai yo il mana ya. Ile ma fai ana le fai ngi Peteru le la unga le. Ile ma fai fa le ni tangata. Yo winga na le tanga o fe fa nau mai tangata fo. Fa nau mai no ta watu. Hallelujah. Sa vali de mo tanto de nefu. O le mea au ne ngalo ya tanto o tanto tangata fo. O tanto wa ve tanto tangata fo. Wa ma vai me tuai. Wa fa fo wina mea uma. Pero puna le tu mo tanto. Le mana yon mana bonga luenga le fiafi. Ia no ai fa fo man. Ni o fa pito au ngafa le upu pena oi. Wow, tai ni no vai le upu. No tango atu ya ya tono le upu. Tangata fo. Wai tangata fo. Ko te sili mai atau. Tu mamu lo tangata fo. Hallelujah. Ia le tua. Toi fa filo ya tu tato proclame ya te to fo io. Fa fo mai ya ma. Ki me fo i lau. Facebook ia po lunga fo yo le YouTube. Talo fatu fa yo fa fonga mai pesa wole. O lo olana i Australia. O le best friend ala ba. Ba best friend ba o pe le uso. Se uso ya fa. Mai fa ona. Fa yo e te fa fonga mai o au mai te mine le fa fonga. O ke mo bodi e to lo fanga ya to lo uso. Ma ola fatasi ma fainga wenga fatasi manitangata. Ya fo yanga ya ma menga fa fo ya fo ida so tengo bi dor. Ni nga la ngo me yo me ai ni fa yunga o kupu bel fato tu o singa ka ni o sa we fo. Ate do o ele asona tangi o kangi ngo madi yo lo mata. Ile taimi no ba ai ai wala unga mai so ya vai lunga mau. Na malingi o le mata. Ai o fa fonga mai sia o le vai. O lo taimi pe o ke. Ile mo ko yo ke. Na ngala ke lo anga le sia o le mai mesa na o la tu lo wa so ya vai. Na fa yo au mai lo fa fonga fa tai le tua. O fa fo wila ta. Hallelujah, ia le tua. Tai fo ile tua ono ni tina wo fo i motaua. Wa ngale maloti fo ile bale. Ia tina ia na tina ia wata mafuta ia ile faultan. Le awala malosi fo le taua. Ai vi ia le tua. Ja lo fa tele mo se o le vai pe fa fo ma tu. Tatu fa malosi le malwe ngale tua. Kongi mai ka ko tangata i maa fea e alu iai le awaunanga ai le fa tusa ina me o le tino nei mati ngā i le manuia hatali o umona ta pena e tua mota te uso ya ia lo fitele fo i mo se o ia tu fo ma yava ia lava le tua i lo fa fonga mai tato palame ta fulea ia sunga i le le tai sunga foi a vale na fotoa no fa fo mai sunga missionary alice yelele ya ole o balo posima ya familia le tua ya tu sa foi mo fa fo mai ko le ne fiafi ya to fine fo ya fa manatu ya le tua se fo isi o fine sa mo ya leta Mareta ya fa na te fa fonga mai pe
ya familia le tua ya te lua lo fatele la mo rua marita ya le ya ina na i mau atu o ile lo fa anga fo tato po kalame ile ne fia ya le nganga fa tai tai le tua yo mo le no ya tato te fikufa ya ina fa soa ile upo le ya al tato po kalame le mo nga wenga ya familia tele le tua afu fuango tole ne ya soma ne fia manu te pe tato au mo le ala tato fa Faftaita mali ne ya no we tu na mai mato te. Fa longo ai lo feta lai mai ya te mato. Talo ya te oe ya fa u le ile alu la u. Ro se tasi so se teini fa longo ai. Ya ile mana la u fio na ya ofi le upo to fa manatu to fa malos. Ya fa fo wina le tangata mo oe malo finangano. Ai ya tu mau ale vi inga ila u fio lo mato tu. Ono Yesu Kristo lo mato fa. Amen amen. Ya familia le tu ele usunga e fatonu e mesi foi unanga Global Kingdom TV channel. Ya familia le tu e tu mo fa fo mai. Ya no swa fo Yesu so fu a mai